Hmoob tus qub lwm ua tsaug ntuj nti. Poob puag nco lawm 1975. Ua ib kob nag ua los tsaus nti, los muag Hmoob tsim kuab mus thoob ntuj. Hmoob txoj qub lwm lub kuab muag ntshai, vim Hmoob ntshai tsam txoj sia tsis dim. Thiab cov poj niam tu sem niam txiv, peem sem txoj sia tuag puas yuav cia. Hmoob tus qub lwm saum rooj phaj tsum, ua Hmoob ntau tus tau tag txoj sia. Tau muaj siab cia los pauv siab tuag, Hmoob tau quaj ntsuag ua xyw txog tav no. Muab ua zoo xav mas tu siab kawg, vim cov ntuj cawm twb mus tau zoo lawm. Tuaj mus kawm txawj los tsis koom siab, ua koom haum dab tsi los tsuas hais no nyiag. Ok, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg hauv YouTube na yom. Tau ob peb hnub no kuv tsis tau los ntsib nej sawv daws lawm. Es hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws, yuav los hais ib zaj sab sij huam rau peb tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj no. Tab sis ua ntej no na, kuv thov txim rau cov uas nej cov paj tsob sav kuv muab tso no na yom. Kuv muab tso no mas tsis yog li cas, tso kom phim kuv lub ntsiab lus no na, es yeej txhaum txoj cai rau YouTube os. Tab sis yog hais tias nej tsis foob kuv na yom, nej tsis foob kuv no ces tsis ua cas na. Nej hnov no, kuv pheej muab nej cov paj tsob sav no los tso kom phim kuv lub ntsiab lus na yom, kuv tso me me li no xwb, kom phim kuv lub ntsiab lus tham no ces nej tsis foob kuv no ces yeej tsis txhaum txoj cai rau YouTube os. Rau qhov lub YouTube yeej hais tias kom txhob muab luag kaij, txhob muab luag copy rau yus no na yom. Tab sis yeej vim nej hais cov paj tsob sav no zoo ces phim kuv lub ntsiab lus na, es kuv thiaj muab coj los tso me ntsis me ntsis no kom phim kuv lub ntsiab lus xwb. Es kuv thov txim rau nej cov tub, cov tub ntxhais uas nej txawj paj tsob sav no na yom. Yog ib co paj tsob sav hais kho peb Hmoob lub neej xwb. Ces kuv no mas hais rau nej os, kuv tuaj ua video no mas kuv yeej tso cai rau sawv daws na. Ib yam li kuv cov qeej, cov kab li kev cai kuv tuaj qhia no na yom, ces kuv yeej tso cai os hais tias nej muab mus tshaj rau lwm tus los tau kawg yom. Ho nej tuaj es ua no ib vuag dua xwb es nej muab rub mus rau tom nej lub YouTube los tau kawg. Nej muab rub rau nej lub tsev es kom nej txhob plam na yom, es nej yuav kawm no na, ces nej rub tau, tsis ua cas na. Peb tuaj hais hauv YouTube lawm ces peb yeej tso cai rau sawv daws. Ib yam li cov xov xwm uas kuv pheej tuaj tso na yom, rau kuv lub xov tooj cua na, ces tus tub hais xov xwm ntawd yeej tias peb hais tawm lawm mas peb xav kom nrov thoob ntiaj teb no na. Ho peb cov tub ntxhais uas nej tuaj hais Paj Xob Xeem no los nej hais lawm ces nej xav kom thoob lub ntiaj teb hnov no na, nej thiaj hais os. Ces yog no peb tus Hmoob tej zaum peb yuav tsis sib nrhiav plaub yom. Tab sis lwm haiv neeg no ces peb muab coj mus ua li no ces tuaj qaug lawv, txhaum lawv na, ces lawv yuav foob peb rau tom lub YouTube na, ces lawv muab peb lub YouTube kaw na yom. Yog no kuv thiaj thov txim rau nej cov tub ntxhais uas kuv xaiv nej cov, kuv niam mus nrhiav tau nej cov Paj Xob Xeem no na yom. Es kuv thiaj coj los tso kom phim kuv lub ntsiab lus tham xwb os. Es thov txim rau nej ntau ntau na yom. Es nej ho tuaj nyiam kuv cov sab sij huam hauv no, kuv cov nim no kab li kev cai hauv no, es nej ho muab rub los nej muab nqus mus rau tom nej los tsis ua cas li os. Peb pom xeeb tuaj hais hauv YouTube lawm, nrov thoob ntiaj teb yom. Ces no mas tus tod muab rub mus tus pem muab rub mus los tau kawg na, tsis ua cas li os. Yog hais tias peb hais tias koj muab kuv rub mus mas txhaum cai, kuv muab koj rub mus txhaum cai no na yom. No ces peb txhob tuaj hais rau lub ntiaj teb hnov na. Ces no kuv thov txim rau nej cov tub ntxhais hluas no, nej txhob xav li cas na yom. Es nej mus foob kuv tom YouTube los tsis ntxiv dab tsi li os, vim tias kuv tsis yog muab ua lag luam na. Ces kuv muab hais kom, kuv muab tso kom phim lub ntsiab lus kuv tham xwb. Es nej cov tub ntxhais no nej txhob xav li cas na. Ces ua ntej no kuv yuav los hais sab sij huam rau peb mloog no ces kuv yuav muab ib qho kev lag luam no coj los qhauj no yom, coj los hais rau peb sawv daws mloog. Xws li Pob Thim nuav na, Pob Thim nuav mas yog puab ua tim Thaib tuaj na yom, tab sis mas yog zoo zoo tshuaj kawg li os. Puab lam muab ua Thim xwb na yom, tab sis yog tshuaj nyob huv. Es kuv muab tso nuav, yog mej leej twg ho tas muaj muaj mob hab no ces mej tsis nyam los tsis ua caag na yom. Es mej nyam no ces mej ho coj mus haus sim thiab saib puas hum mej hab yom. Kuv no ces kuv sim Pob Thim nuav na, ces nws zoo rau kuv lawm hab os. Ces kuv txham li coj tuaj has rau hauv nuav, rau kuv lub YouTube nuav, kom mej pum na yom. Es zoo li nuav, mej pum no ces peb nam qas laug ces peb muaj muaj mob na yom. Peb muaj muaj mob ces peb muab yam tshuaj peg los tsis hum, yam tshuaj nra los tsis hum na. Ces yog li hov no peb ho sim cov nuav hab yom. Ces ua Thim xwb, ua tes xwb na. Tab sis mas nws muaj ntau yam tshuaj nyob hauv yom. Ces zoo ntshav sab ntshav qab zib, zoo mob tawv vwm hab, zoo kawg ua mob ib ce hab no na yom. Ces ib zag nuav lub nplaj teb nuav mas nws vam meej lawm ces cov tuab neeg tshawb fawb nyob lub nplaj teb nuav, nws txawj txawj mus nrhav na yom. Ces nws mus nrhav tau ces nws coj los ua Thim rau suav qhov dlawg haus, kom koj tsis txhob yog haus Thim nkaus xwb yom. Kom koj haus no ces mus paab rau yus lub cev hab, kom yus noj qab nyob zoo hab no na. Ces kuv muab hais li nuav rau hauv lub YouTube nuav, yog mej leej twg muaj muaj mob hab, peb cov nam qas laug no ces tsis leej twg na yom, yeej muaj muaj mob kawg li, mob laug lauj yom, mob ntshav qab zib lauj, mob ntshav roj lauj, ntshav sab ntshav qeg lauj no ces mej mus sim cov Thim nuav mas nws zoo rau mej kawg na. Es mej cov kws pw tsis tsaug zug yom, es mob mob ib ce pw tsis taug rau los mej haus Pob Thim nuav ces nws yuav paab rau mej lub cev ntaj qas ntsug hov. Tseem paab rau mob has tas cheem kuas yus txhob laus sai sai hab no na yom, Pob Thim nuav na. Ces yog li hov no ces kuv muab hais rau nuav, nej tsis nyam los tseg, mej has tas xaav sim hab no na yom, no ces mej hu rau tus xuv tooj li ntag nuav. Yog kuv ib tug nam ntxawm na yom, nyob Faab Kis teb nuav, es nwg muab rau kuv has rau nuav na. Yog tej nuav yog tsis yog laas luam luj luj, me me aiv xwb, pheej yig xwb. Es yog kab paab peb cov Moob kuas peb noj qaab nyob zoo xwb yom. Es mej ho hu rau tus nam ntxawm nuav tes nws tsuas muab xaa tuaj rau mej no na. Ces kuv yuav has nws tus number xov tooj nuav os. Es mej sau, mej tsis nyam los tseg, mej nyam no tes sim na mog, sim kuas peb noj qaab nyob zoo. Ces nws tus foov yog 0695440502 no na. Ces kuv rov qaab has ib zag qeeb ntxiv kuas mej sau tau na yom. 0695440502 no na. Ces yog mej noog tsis tseeb los mej muab, kuv has nrawm lawm los mej muab txaav rau sab tod, muab thauj qaab yom. Muab thauj qaab ces mej rov qaab noog dlua, ces mej mus sim cov tshuaj no hab, saib kws puas hum nej lub cev na yom. Peb ua tuab neeg nyob ces kws ua txoj ntshav tsis zoo tuab yaam na. Tab sis yog cov tshuaj hum yus lub txoj ntshav, yus lub cev ntaaj ntsug lawm no ces hum yus hab os. Es txhob taag kev cia sab has tas nam qas laus lawm muaj muaj mob, muab cov peg cov nraag luag tsis hum. Txhob taag kev cia sab na, yuav tau sim txhua yaam hab kom yus seb yaam twg paab tau yus lub ntaaj ntsug no na yom. Tuab yaam li kuv mus pav pav rau kuv lub xuv tooj cua, txhob tuaj sib tshe os. Kws ua mej haus yaam nuav tsis ntxwm los mej ho mus, muaj ib tug tuaj pav yaam tod ces mej tsuas mus yuav yaam tod hab es coj tuaj sim rau yus lub cev ntaaj ntsug hab seb txoj ntshav puas sib hum no na yom. Es kuv muab has li nuav rau peb tsoom Moob nyob thoob qab ntuj nuav, es yus yuav tau paab yus lub cev yom. Moob has tas nyaj txag nrhav tau hab kuas txuj sa nrhav tsis tau no na. Nyaj txag khwv tau na yom, hab kuas lub cev ntaaj ntsug nrhav tsis tau. Yog nuav yuav tau sim yaam peg yaam nraag yom. Es muaj ib yaam tes yuav hum yus lub ntaaj ntsug xwb, yuav hum yus lub cev xwb na yom. Es yog nuav, hnub nuav kuv lug thov txim rau mej cov tub ntxhais kws kuv pheej muab mej cov paj suab xaa tsau no na. Hab kuas tsis yog kuv muaj lag luam, yog kuv muab tso nuav mas kom phim kuv lub ntsab lug no na yom. Tau ob peb hnub nuav muaj tuab neeg sau sau ntawv rau kuv has tas cov ib co hu hab yom, es mej pum kuv lub fev xab npum tes kuv muaj 5000 tus tuab neeg nyob huv, ces kuv phooj ywg coob thoob lub nplaj teb no na yom. Ces muaj puab cov kws tuaj nov nov kuv nuav los peb nam YouTube nuav tes mej nov kuv has lug xwb, mej pum kuv xwb yom. Ces kws ua mej txuas tsis tau lug os. Tab sis mas nej sau ntawv rau kuv tes kuv pum na. Ces tag nuav kuv has rau peb tsoom Moob thoob nplaj teb nuav tas, mej cov tub ntxhais kws nyob Nyab Laj, nyob pem Suav, nyob tim Nplog, nyob tim Thaib, es mej tuaj noog noog kuv nuav, mej has tas mej sau ntawv kuv has tas tuaj txhawb kuv hab os no tes kuv tuaj txhawb mej taag li os. Es kuv mas tsis xav tas yuav ua kuas kuv tuab tug nplua nuj no na. Ces peb cov YouTube me me aiv no peb tau sib txhawb yom. Ces kuv twb tuaj txhawb mej lawm hab os. Tus kws kuv nam moog nws tsi muaj YouTube los kuv paub os. Uas tus kuv nam moog nws hais li hov tes kuv nam moog tes kuv twb moog txhawb koj lawm hab na yom. Es koj tuaj hauv nuav taag tes ib ob nub tom qaab tes koj saib koj lub YouTube luj zug ntxiv lawm, tshaj ib tug tuab neeg tes yog kuv na. Es kuv qha los rau peb cov Moob thoob nplaj teb nuav, es mej cov me ntxhais nyob peg Suav, mej has lug txaj zoo zoo kawg nkaus na yom, hab cov nyob tim Nyab Laj, mej has lug txaj zoo zoo kawg hab kuas kuv twb tuaj txhawb mej lawm. Muaj ib tug ntxhais Moob Suav koj has tas kuv puas kheev koj yuav hais ib zaj lug txaj es kom tuaj kuv muab tso rau kuv lub YouTube nuav hab no na yom. Ces kuv hais rau koj tas yog koj hnov kuv cov lug nuav no ces koj has rau koj lub YouTube na yom. Rau qhov tas koj tsi paub kuv lub Facebook, kuv tsi paub koj lub Facebook tes koj xaa tsi tau rau kuv, hab kuv nyob huv peb YouTube tes koj sau ntawv li hov rau kuv na. Ces koj has rau koj lub YouTube na yom. Koj has rau koj lub YouTube ib yam li kom kuv coj Maiv Zeb tuaj hais ua nuav na yom. Ces yog nws has rau kuv no ces kuv mam mus nqug lug tso rau nuav lawm na. Tus ntxhais Hmoob Suav, qha rau koj, tab sis mas koj tsis paub kuv lub Facebook ces koj xaa tsis tau rau kuv. Tab sis mas koj has rau koj lub YouTube ces koj mam li kom tuaj sau ntawv rau kuv hauv nuav na. Koj sau ntawv kuv, kuv pum kawg os. Koj tuaj sau ntawv kuv tias tij, kuv twb has zaj lug txaj hov rau kuv lub YouTube lawm, koj mus nqug no ces kuv mam mus nqug lug tso rau kuv tshooj nuav hab na yom. Es kuv hais rau koj li hov rau tus nkauj Hmoob Suav nuav. Es mej Hmoob Suav muaj coob coob tug na yom, hab kom muaj ib tug mas nws txham has li hov rau kuv xwb. Es nws has tom kawg tshooj kawg, kuv coj Maiv Zeb tuaj has lug txaj na. Es tus ntxhais Hmoob Suav hov na yom, es nws tas koj puas kheev kuv hais ib zaj rau koj coj mus tso koj lub YouTube hab no na. Ces kuv twb caum koj mus pem koj lub tsev yom, ces kuv twb mus sau ntawv rau koj lawm hab os, hab kuas yog xyov koj puas pum na yom. Es koj tsis pum es koj tuaj hnov kuv has cov lus nuav no ces koj has na, koj has rau koj lub YouTube, koj tuaj sau ntawv qha rau kuv yom. Ces kuv mam mus pem koj lub tsev ces kuv mam mus nqug lug na, ib yam li Maiv Zeb os, Maiv Zeb Thoj nyob tim Nyab Laj na yom. Ces twb yog koj has li hov rau tshooj kawg Maiv Zeb has lug txaj hov na. Es yog nuav kuv mas kuv txhawb txhawb tuab neeg kawg na yom. Mej tuaj nuav ces mej tuaj koom kuv lawm ces kuv yuav tau mus koom mej hab. Es peb cov YouTube me me aiv no txham li lub hlub na. Yog peb tsis sib txhawb ces tsis muaj tus tuab neeg txhawb peb li os. Kuv tav nuav kuv mus sau ntawv rau Suav qhov dlawg cov xuv xwm lauj yom. Txhua txhua tug kuv yeej sau ntawv hab kuas muaj ob tug kws has lug has xuv xwm thiaj tuaj txhawb kuv xwb os. Ces kuv ua tsaug rau mej yom. Ib tug yog tus nyob tim Nplog es tuaj has lug has xuv xwm na. Ces ua tsaug rau koj me tub, koj tsis tuaj hnov no los kuv has rau nuav kom lub nplaj teb hnov na yom. Ua tsaug rau koj, koj tseem tuaj txhawb kuv hab. Kuv sau ntawv rau koj tuab zag xwb, ces koj tseem tuaj txhawb kuv hab yom. Tas koj tseem muab kuv lub YouTube tso rau koj tshooj xuv xwm hab. Es ua tsaug rau koj na me tub na. Tag hov mas muaj ib tug me tub Moob Lis hab yom, es nws tshooj YouTube hu ua Moov Ntuj no, ces nws tuaj txhawb kuv hab yom. Ho dlua li cov kuv sau ntawv ces puab yeej tsis tuaj, tsis pum puab tuaj txhawb li os. Es ua tsaug rau mej ob tshooj xuv xwm nuav, kuv yeej caum caum mej na yom. Es neb muaj xuv xwm thaum twg tawm plawg ces Kuv caum caum meb ces yeej tshwm plaws tshwm plaws rau kuv li os, ces kuv yeej caum meb noog li na yom. Ces hais li no rau meb, ua tsaug rau meb ob tug. Ces no kuv hais sab sij huam ceev ceev rau peb noog. Meb sau ntawv rau kuv has tas ua caag kuv tsuas tuaj nyob Fab Kis teb, kuv tsis tuaj mus Amelikas no na yom. Ces kuv hab mej sau ntawv rau kuv has tas ua caag kuv lub neej nyob tim Nplog es twb zoo zoo, ua caag kuv tsuas tsiv tuaj teb chaws nuav no na yom. Ces kuv rau mej has tas ib zag nuav lub nam teb chaws Yukhees ho ua tsov ua rug luj na yom. Ces peb no tes peb nyob tim Nplog mas thaum hov no tes kuv ua laj ua kam, ces yog Nyab Laj tuaj Nyab Laj tsis ua phem rau peb li na, peb yeej nyob tau os. Tab sis yog peb kwv tij neej tsa tsiv taag rau teb chaws Amelikas teb chaws Fab Kis lawm ces peb yeej ncu puab na yom, ces peb thiaj lawv puab. Ces mej cov kws tuaj noog kuv lub keeb kwm nrag hauv paus lug no ces mej yeej paub os. Tab sis mej cov kws sau ntawv kuv no mas yog mej tsis tuaj nov na yom, mej tsis tuaj nov tas ua yog vim li caag kuv txam tsiv tuaj rau teb chaws Fab Kis nuav no na. Ces mej sau sau ntawv rau kuv hab kuv hnub no kuv mam lug teb rau mej. Kuv nyob tim Nplog kuv yeej ua nyuam thaas, kuv yeej muab nyaj hnub nyaj hli noj na. Hab kuv xyoo 77 78 hov tes puab ntes tuab neeg na yom. Puab ntes tuab neeg tes puab yuav xa kuv mus kawm rau mus xuv kuj hab mus tom Hav Nuaj no tes kuv tus tij laug tsis pub kuv moog, ces nws kuam kuv tsiv no tes kuv txam tsiv os. Ces mej cov nruab no kuv cov keeb kwm nrag hauv paus tes mej yeej paub lawm yom. Tab sis mej cov sau ntawv rau kuv nuav no mas yog mej tsis tau tuaj nov, ces mej txam hais li hov rau kuv na. Ces yog vim li hov kuv nyob, kuv tij laug tsis pub kuv nyob tes kuv txam tsiv tuaj yom, thiaj muab xav tua puas xav caj, ces kuv txam tsiv tuaj txug teb chaws nuav yom. Tas mej ib co tas ua caag koj tuaj nyob Fab Kis teb, koj tsuas tsis tuaj lawv peb tim Amelikas no na. Ces kuv has rau mej has tas thaum hov no tes xyoo 78 hov tes nam Ntses Lis ho tuaj xam phaj na, ces kuv xam phaj poob lawm na. Kuv lub paub maim mas kuv xaav tuaj Amelikas os, yeej vim has tas kuv tsis tau ua tab ham, kuv tseem me aiv hab kuv cov tij cov txiv hlob txiv hlub txiv ntxawm ho yeej moog muab tsoj muab ntsav moog pua lub teb lub chaw yom. Ces muab has tas txaj ntsha muaj tus nqa, txaj ntsim muaj tus rwg. Ces los kuv ob tug tij laug twb moog pluj lawm na yom, lwv kuv taw moog pluj lawm. Ces yog li hov no ces ca kuv mam li xam phaj tuaj mus rau Amelikas teb no na. Hab kuv Amelikas tsis yuav kuv na cov me kwv, cov me tub kws mej nug kuv na yom. Puab tsis yuav kuv vim tas kuv tsis tau ua tab ham na. Tab sis kuv mus xam phaj tes kuv has tas kuv yog tus tij kws hlub kuv hov no na yom. Tab sis mas puab tsis ruam, puab ntse kawg no. Ces puab muab rab niam phom loj, kuv has tas kuv tij laug tua rab phom luj 155 no na yom. Ces nws mus kawm Thaib teb lug nws lug qhav qhav pav pav rau kuv. Ces kuv txawm muab kuv cov lug hov mus has rau Ntsia Lis na yom. Ces Ntsia Lis txawm muab nam phau nam ntawv kws 155 hov lug nthuav rau kuv, ces taw teg ib qho zuj zus ces kuv tsam paub li na. Ces kuv has rau mej has tas peb cov kws thab ham phaj xoom kawg thaum 72 75 hov, mej mus kawm tua phom luj nyob thab Thaib lug, yog tas mej xam phaj Ntsia Lis ua li hov rau mej, mej yeej tsis paub li hab os. Rau qhov tas peb mus kawm tua phom luj no mas puab tsuas qha peb lees lub tsab phom kuas sab kuam qe, kom mus sab hnub tuaj hnub poob xwb. Es yog li hov no peb twb tsis paub cov ntawm khab nyob hauv ne. Cov ntawm khab nyob hauv mas muaj puas dlaim xwb na. Ces nam ntsia ntsia li ua li hov rau kuv ces kuv txham li xav phaj poob na. Ces kuv twv tsis tau cov khab kws nyob hauv rab phom luj hov na yom. Ces ntsia li txhaj luag luag ntsia li has tas kuv yog nam tuab neeg dlaag no na. Hab kuv puab tsis has os, puab cia tas tau lawm lwm zag tsaiv no xwb. Ces puab cia li tsis tuaj xam phaj ntxiv lawm na. Ces maim qhuas tas yus poob lawm no na yom, thaum mas Nplog tas xam luaj no na. Xam luaj ces puab tsis tuaj hu yus mus xam phaj ces puab tas puab tsis yuav yus lawm no. Ces kuv txham li mus tso npe rau peg hoob kas ces Fab Kis tuaj tshawb ces Fab Kis coj nyam kuv ces Fab Kis coj kuv tuaj rau Fab Kis teb lawm. Ces kuv teb li no rau mej has tas yog zoo li hov yom. Tab sis lub lwj ceeb hov no ces peb muaj ib co Moob dlaag dlaag los puab yeej dlaag tau lawm hab os. Tab sis puab ua tab ham laj, ua tab ham kwv rab nam phom ka la npees hab rab kaum rau xwb yom. Ces yog no ces ntsia li tsis muab puab xwj kuam tag tag lawm. Ces puab xam xam phaj tau, muaj ib co tuab neeg mas kuv paub zoo, ib co tuab neeg mas dlaag xwb na, tsis tau tab ham li na yom. Hab kuv, puab tsis tsaab ntse li kuv lawm. Ces puab tas puab tau tab ham, puab nyob koom laib no koom pham nuav no xwb. Uas kuv no ces kuv qug kuv tus tij na yom. Kuv qug tas kuv tua rab phom 155 no ces puab txham muab rab nam phom 155 hov lug nthuav rau kuv twv no na. Ces kuv txham poob lawm. Ces kuv txham tau tuaj nyob Fab Kis teb nuav. Kuv teb li nuav rau mej cov me kwv uas mej sau ntawv rau kuv hab. Kuv muaj ib tug ntxhais hab ib tug muam nyob hauv lub ceeb nuav na yom. Es mej tuaj nug kuv hab kuv, mej sau ntawv rau kuv has tas, txiv ntxawm, es yog vim li cas mej hluas hluas na yom, ces mej nyav yug tom qab nuav, peb tsis paub. Mej tas ua cas mej twb nyob lub ceeb nuav hab tsuas ib zag nuav cia li tas mej mus nyob Fab Kis teb nuav yog li cas no na yom. Ces kuv qha mej tus muam hab tus ntxhais nuav tas yeej vim li hov na, es peb txham li muab lub teb chaws Los Tsuas tso tseg, es peb txham tsiv tuaj lawm na mog. Es mej nyob tim mej los, peb nyob tim nuav los zoo tuab yam xwb os me phauj hab me ntxhais. Es tsuas peb muaj Facebook es peb sib pum xwb na yom, ces yeej zoo zoo kawg lawm. Es muaj ib hnub twg yog tas lub ntuj tsis qee no ces peb mam lug saib mej na, tus me phauj hab tus me ntxhais, mej nyob lub ceeb nuav na yom. Es lub looj ceeb yeej yog peb lub, kuv yeej lug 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 ua looj ceeb ces kuv yeej ncu ncu lub looj ceeb kawg. Ces mej twb thaij dluab looj ceeb mej xav xav tuaj rau kuv na yom, ces kuv pum los. Es zoo zoo sab kawg, ib zag nuav peb muab cov nam Facebook nuav thoob nplaj teb peb yeej sib pum taag li na yom. Es mej cov dluab kws mej xav rau kuv, kuv pum taag, ib zag nuav lub looj ceeb vam meej li yom. Es ntsuab quas xab lawm xwb. Thaum peb nyob mas vaj tsev mas cua nciab luag qaib hov txhav hov chaw. Tab sis ib zag nuav mej lug nyob ces mej lug xaab ces lub looj ceeb nuav vam meej lawm, es ua laj rau peg rau nraag yom, ces vam meej kawg nkaus lawm, yog ib qho zoo kawg os. Zoo sab na yom, tsuav peb sib pum Facebook xwb ces yeej zoo kawg lawm. Tus keeb kwm ces kuv has li nuav, yog vim li cas na yom, peb txham li tuaj teb chaws nuav txam muab nej tso tseg tim Nplog teb na yom. Es mej yug tom qab nuav, mej yug hluas mej tsis paub dlaab qhov tsi mej txhaj noog. Ces hnub nuav kuv muab lub teb li nuav rau mej na. Lub nas this tag li nuav, nyob zoo mej na, sib ntsib dlua.